kızı. Nani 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 nani. Nani nani. Yardım kızağının yolunu açın. Keçi, yolumuzdan çekil. Tavşanı kurtarmamız gerek keçi. Nani nani, yardım ekibi geldi. Nani nani. Bakalım bu tavşanın nesi varmış? Karnı aç baba. Karda yemek arıyordu. O halde ona hemen yiyecek verelim. Gel bakalım küçük tavşan. Şimdi sıra diğer canlılarda. Bekleyin bizi. Yardım ekibi geliyor. Nani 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 nani. Keçi bekle burada. Sen karda yürürken zorlanırsın. Nani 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 nani. Mete bak, bir kuş. Kuş gidiyor. Demek ki yardıma ihtiyacı yok. Bak, ağaçta bir sincap var. Küçük sincap merhaba. Yardıma ihtiyacın var mı? Sincap'ın da yardıma ihtiyacı yok. Merak etme Mete. Yardıma ihtiyacı olan bir hayvanı mutlaka bulacağız. Aramaya devam edelim. Nani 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 nani. Keçi, şimdi oynayamam seninle. Çok işim var. Keçi, şimdi olmaz. Keçi, soğuk kış gününde birçok hayvanın yardıma ihtiyacı var. Onları bulup yardım etmeliyiz. Nani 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 nani. Kış gelince kar yağınca atkını dola dola boynuna, eldivenleri giymeden çıkma sakın sokağa, üşütür hasta olursun sonra. Kış gelince kar yağınca kuşları, kediyi, sincabı unutma, yardım edelim onlara bu soğuk havalarda, ama kendini de unutma. Kış gelince kar yağınca atkını dola dola boynuna, eldivenleri giymeden çıkma sakın sokağa, üşütür hasta olursun sonra. Nilo'ya dur. Mete, yoruldun mu? Evet Nilo'ya, yoruldum. Hem yardım kızağımıza koyacak hayvanı da bulamıyoruz. Haklısın Mete. En iyisi geri dönelim. Aa, keçi, neden yardım kızağına oturdun? Keçi, bu kızak sadece yaralı hayvanlar için. Seni gidi keçi seni. Sen de yoruldun değil mi? Hadi eve gidelim o zaman. Of, çok ağırmış. Dur Nilo'ya, ben de yardım edeyim. Gerçekten çok ağırmış. Ne oldu? Keçinin nesi var? Bilmiyorum baba. Bütün gün peşimizdeydi. Sonra böyle meylemeye başladı. Hiçbir şey anlamadım. Bir bakayım. Şimdi anlaşıldı. Keçinin bacağına diken batmış. Keçi yaralanmış mı? Çıkarınca hiçbir şey kalmayacak. Meğer aradığımız hayvan yanımızdaymış. Bilmeden de olsa keçiye yardım ettik. Yardım ekibimiz görevini başarıyla tamamladı. Ona yardım ettiğimiz için bize teşekkür ediyor. Paylaşımlarımdan anında haber almak için üye olun. Araba yarışı
yarışı. Ven çekilin yoldan, Nilo'ya geliyor. Düt düt düt. Ven bip bip. Arabam çok hızlı gidiyor. Tosbiş, beni geçemezsin. Beni kimse geçemez. Ben de kendime bir araba yapacağım. Gökkuşağı balıkları, yakalayın beni. Beni geçemezsiniz. Benim arabam çok hızlı. Benim arabam da çok hızlı. Aa Mete, araban çok güzelmiş. Evet, ben yaptım. Üstelik çok da hızlı bak. Vın vın. Ama benim arabam daha hızlı. Vın. Geçeceğim seni Nilo'ya. Ne eğlenceli bir yarış. Ben de yarışmak istiyorum. Geçtim seni Nilo'ya. Şimdi yetişiyorum sana. Benim arabam daha hızlı. Vın vın. Aa, ne ilginç bir araba. Bisikletinin üstüne koymuşsun arabayı. Evet, böyle daha hızlı gidiyorum. Yine de beni geçemezsin. Vın! Benim arabam daha hızlı. Vın! Merhaba arkadaşlar. Araba yarışı yaptığınızı duydum. Uf, arabaya bak. Çok güzelmiş. Akülü araba. Ama yine de benim arabamı geçemez. Asıl benimkini geçemez. Arkadaşlar durun. Ne oldu abi? Bence bir araba yarışı yapmalıyız. Kim daha hızlı görmeliyiz. Haklısın Murat. Bu çok eğlenceli olur. Hadi hemen başlayalım. Bu büyük bir yarış olacak. Köyün bütün çocukları katılacak. Harika bir fikir abi. Babam bana çok güzel bir araba yaptı. Kemerimi taktım, gaza bastım, Tosbişimi geçtim. Mete'yi de belki geçebilirim. Babam bana çok güzel bir araba yaptı. Kemerimi taktım, gaza bastım, balıkları geçtim. Mine'yi de belki geçebilirim. Yarış başlıyor. Bakalım kim kazanacak? Kim kazanırsa kazansın. Çok eğlenceli olacak. Yarış başlıyor. Bakalım kim kazanacak? Kim kazanırsa kazansın. Çok eğlenceli olacak. Merhaba arkadaşlar. Büyük araba yarışına hoş geldiniz. Yarışımız başlamak üzere. Lütfen herkes yerini alsın. Yarış ben 3 deyince başlıyor. 1, 2, 3. Daha yarışın başında Mert ve Efe'nin arabaları yolda kaldı. Elif yarışı önde götürüyor. Ama o da ne? Elif durdu gitmiyor. Arabasıyla ilgili bir sıkıntı olmalı. Arabamın aküsü bitti. Bu yarışı mutlaka kazanmalıyım. Beni kimse geçemez. Tüh, arabam bozuldu. Mine de yolda kaldı. Yarış Nilo'ya ile Mete arasında devam ediyor. Bakalım kim kazanacak? Nilo'ya önde görünüyor. Mete hemen arkasında. Mete hızlandı. İşe çok az kaldı. Mete Nilo'yu geçiyor. Mete geçti. Yarışın kazananı Mete oldu. Ben kazandım. Ben kazandım. En hızlı araba benim. Tebrikler Mete. Büyük araba yarışını sen kazandın. Çok iyiydin Mete. Tebrik ederim. Ben de tebrik ederim Mete. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kazanmayı çok istedim ama olmadı işte. Tosbiş gördün mü? Yarışı kazanamadım. Yarış
yarış bu. Sonuçta bir kişi kazanacaktı. O da ben olmadım. Tüm yarışları kazanmak zorunda değilim ki. Kazansam da kaybetsem de ailem beni çok seviyor. Arkadaşlarım da seviyor. Arkadaşım Mete birinci oldu ve ben onu hala tebrik etmedim. Mete! Mete tebrik ederim. Çok iyi yarıştın. Teşekkür ederim Nilo'ya. Paylaşımlarımdan anında haber almak için tıklayın. Küçük oyuncak tamircileri. Murat'ın arabası ne güzel. Evet, abim de çok seviyor. Hep onunla oynuyor. Hadi Mete, Elif bizi bekliyor. Nilo'ya oyuncaklara bak. Çok güzeller. Araba çok güzelmiş. Tekerleği yok ama olsun. Trene bak. Vagonu yok ama yine de çok güzel. Ne işi var bu oyuncakların kapı önünde? Bu oyuncaklar bozuk. Artık onlarla oynayamıyorum. O yüzden onları bir kutuya koyup dışarı bıraktım. Bozuk mu? Elif, bu oyuncaklarla oynanmaz mı? Hepsi çok güzel. Ama oynayamıyorum. Mesela bu araba gitmiyor. Düştü. Kırık oyuncakları saklamak istemiyorum. Çünkü çok yer kaplıyor. Bu oyuncak araba gitmiyor olabilir. O zaman biz de onu trenle taşırız. Bu çok güzel bir fikir Nilo'ya. Çuf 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 çuf. Trenin vagonu yok. Vagonu olsaydı düşmezdi. Vagonu kırıldı. O yüzden artık bu trenle de oynanmıyor. Nilo'ya bak, ne buldum. İşte bu. Bu kırık kamyoneti trene bağlarsak vagon olur. Artık arabayı götürebiliriz. Çok güzel oldu. Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Neden oyuncak tamircisi olmuyoruz? Oyuncak tamircisi. Bu harika bir fikir. Tamirci olmayı çok severim. Bence kendimize küçük oyuncak tamircileri diye bir dükkan açmalıyız. Hadi hemen açalım. İşte karşınızda oyuncak tamircileri. Arabamın tekeri, trenimin vagonu, bebeğimin elbisesi, kamyonumun kasası, bisikletin kornası, uçurtmanın çıtası. Bozulmuş olsa da, kırılmış olsa da üzülmüyorum. Oyuncak tamircisi olduk, hepsini tamir ediyoruz. Bozulmuş olsa da, kırılmış olsa da üzülmüyorum. Oyuncak tamircisi olduk, hepsini tamir ediyoruz. İşte karşınızda oyuncak tamircileri. Acil durum, acil durum. Oyuncak tamircileri yetişin. Ne oldu Mete? Murat'ın oyuncak itfaiye arabası vardı ya. Ne olmuş ona? Bozulmuş, çalışmıyormuş. Niye bozulmuş acaba? Hadi hemen gidip tamir edelim. Açılın yoldan. Oyuncak tamircileri geliyor. Açılın yoldan. Oyuncak tamircileri geliyor. Üzülme abi, biz geldik. Arabanı tamir edeceğiz. Olmuyor Nilo'ya, çalışmıyor. Hasar tespiti yapıldı. Lambalar sağlam görünüyor. Çözüm bulunamadı. Mete, arabamı daha çok bozacaksın. Merak etme Murat. Ben bu işin ustasıyım. Ne yaptığımı biliyorum. Bence bu araba tamir olmuyor. Demek tamir olmayan oyuncaklar da varmış. Her şey sağlam görünüyor ama
Bir şeyleri eksik olmalı. Buldum. Şimdi arabayı çalıştıracağım. İşte çalışıyor. Teşekkür ederim Nilo'ya. Nasıl yaptın Nilo ya? Bir şey yapmadım ki. Sadece pillerini değiştirdim. Meğer oyuncağın pili bitmiş. Demek ki her oyuncak tamir oluyormuş. Hadi başka oyuncakları tamir etmeye.